asokman baswa pemilu pilihan bayar baru ini sini orang main sokeka sini untuk Ôi mày á. Anh phụ chi nụng nọ nín vợ nọ. Nung trái cho bạn trả lên không ngập trong. Khát chân khát bà. Ô, ông khát chân. Mày chém khát. Cái belai khát chân. Juboneta chini dol kejam no bisawan jumatiano bina chuk the chuk na bagai koi nai ai no hai chini Mo chini parani Chaudhary, mo parani Hokra, bini asif lagu. Yo, bihala di sini banyak apa? Bus boleh. 10,000 mana nanggo? Kau salah banyak boleh. Bisa. Dua saya. Kau tahu itu. Đôi nó mong này đi. Ủa này khá nụ sụi là tăng tham gia cái phải mong này nó phải giả. Abai bagi no, norang na asif mana? O Krishnapur hoite birat songkok sempas kena, norang ni bagi nana, zara masaya mananya nokgrui tigrui, norang ni bagi yang kam kena. Sukidar hisabe kam kena, MLA hisabe ya, MP hisabe ya, Montri hisabe ya, 24 घंटा bisingo, 24 घंटा norang bai tongnai, norang bai chanai, norang bai thunai, ang norang bagi sebab ni kam kena, sukidar ni kam kena. Bujika, Jepur dat no bina chuk the chuk na bagai koi nai bisi kok salaya katham sarnai protit chini nunawo tai tinta jaga khai thai tongko borok no norok sina bagai borok no speed khai nai borom ganang bisaban jumatiano chin beskang kok narna bagai koi nai jotona ni khatsama ani khabe khumbai kato ana sai okra chakra rona chini gop tini phai manja phaje chini tini seng drigo ekdom drugom area mo nuna sora edisi village seng ura phai seng nogo seng jono sampok khaika khaya koi je uroni bororong ni je hamjang mangkha mo tei buku bai te kan groi joto bororong no seng no hamjang murikha e busang ni songmariwo 2023 ni suno tarigo joto chini o nuna soran joto tapuk som sungno BJP no buskango borok song mario budino ni chini joto no kasaka ei buskango chung kaham kai sang tangmano bagari o chini o nuna sora ni je khapong hatayo je tongayo chini borok ni je asa akhangano chung buskango joto no puron khaimano ni bagari borok joto no kasasa ang asa khayo buskang ni song mario jodino ang jiti mani pore o bising basang ni jara hapong hatayo jara drugom area tongai rok ni asa khangka puron khaimano ni ang asa khayo ishor ni kana ang prarthana khayo ishor jemon phandi thung shokti thung joton bagano kam khaimano thung awen bagano ang diani